tere tulemast tagasi minu YouTube'i kanalile ja ma tänan kõiki, kes te olete minu kanalit juba tellinud, kes te olete laikinud ja kes te olete kirjutanud kommentaare. See ei maksa teile mitte midagi, see on teile täiesti tasuta ja mulle väga meeldib, kui te siin laikite ja see aitab ka väga palju, et see video jõuaks järjest rohkemate inimesteni. Ja veel kord tänan teid kõiki, kes te olete siis seda juba teinud ja tere tulemast ka uutele vaatajatele, kuulajatele ja ma olen saanud tõesti väga palju kirju, kus on inimestele tõesti meeldib see, mida ma annan, mida ma räägin ja mul on selle üle tõesti ainult väga hea meel. Sellepärast, et ma teeksin neid videosi isegi võib-olla natukene rohkem, aga kuna ikkagi mul on ju oma põhitöö, ma olen raamatupidaja, mis toob mulle siis leiva lauale. Nii et mul ei ole ju, ja lisaks on mul ju ka isiklik elu ja et natukene võib-olla ma isegi rohkem tahaksin, aga ma jõuan. Need väiksed järjekorrad, mis on tekkinud, siis need lahendame ära. Ja mul on tõesti väga hea meel. Ja nüüd tänane ladumine on kollektiivne ladumine, see ei pruugi teiega resoneeruda, üldsegi mitte. Ja ärge pange seda siis väevõimuga endaga resoneeruma. Ja kui te soovite personaalset ladumist, mis on suunatud ainult teile ja need, kes on ka juba minu käest tellinud neid, siis need võivad öelda juba tõesti, et need on ikkagi ainult teie energiatest ja need on sootuks teistsugused vahel kui need, mis ma siin üldiseid ladumisi teen. Ja minu meiliaadress on siin all ja kirjutage julgelt ja vaatame siis, mida me teile teha saame. Ja tänane ladumine on nagu, kuna on pööripäev, võtke paber ja pliiats, kirjutage üles, mida te enda ellu ei soovi, laske seal minna ja kirjutage seda, mida te tahate, sest tänane päev on väga suure energeetilise mõjuga. 4 päeva aastas, kõik ongi need pööripäevad, kus on meeletu energia ja kus on tõesti nagu kõik taevaluugid on valla, nagu öeldakse. Ja see on juba vanarahva tarkustest ka väga oluline päev. Nii, aga täna ma tahaksin puudutada sellist teemat, et kuhu te olete kinni jäänud või mis on nagu selline asi, mida te ise võib-olla ei ole märganud, aga te tahaksite nagu sellest edasi liikuda või te tunnete, et see nagu takistab teid või midagi sellist ühesõnaga, et kuhu te olete oma energiates kinni jäänud, et mis nagu see probleem on. Et mis teid takistab nagu edasi liikumast? Vaatame, mida need kaardikesed hakkavad meile siin siis näitama. Nii. Siin on tegu mingite sõltuvustega. Saatan on alati sõltuvusi tähistab, mis ei ole sellised eriti niimoodi nagu võib-olla meie elu kõige positiivsemalt mõjutatavad asjad, teod, mõtted, et tundubki niimoodi, et te olete nagu hästi palju suunanud oma mõtted nagu kuskile mujale ja see ei ole teid nagu nii-öelda toitnud. Ja et te peaksite nagu, teate, sõltuvus võib olla ka suhetest, sõltuvus võib olla tööst, oma hobidest ja sõltuvus võib muidugi olla ka mõnuainetest, alkoholist, eks ole, aga ma tahtsin lihtsalt praegu nagu rõhutada seda, et sõltuvus ei ole tõesti ainult see, et kui ma ütlen sõltuvus, siis te mõtlete, et oi, et aga mul ei ole ju alkoholi probleem, eks ole, muidugi loomulikult, et ei ole. Aga nüüd on niimoodi, et te olete nüüd mingites sõltuvustes, olete kinni. Mis need sõltuvused on? Kui teil on mingid sõltuvusi, siis seda te peate nüüd ise mõtisklema ja sellest aru saama.
et mis see on, aga see oli praegu nagu esimene kaart, mis nagu näitas, et mingisugused sõltuvused teil on, et sõltuvused on nagu üks asi sellest, kuhu te olete natukene kinni jäänud. Te natuke liiga palju nagu mõtlete võib-olla sellele ja et see on natukene segavaks faktoriks nagu teie edasiliikumisel või praegu sellest. Ja ma ütlen ka veel kord, et suhtesõltuvus võib ka täiesti olla, ühesõnaga suhtesõltuvus on tegelikult ka üks väga selline keeruline sõltuvus, et pigem on seegi niimoodi, et ühesõnaga ükskõik, et las olla siis see toksiline ja see jama suhet, et jumala eest oleks ainult suhe, eks ole, ühesõnaga, et siis, kui te mõtlete niimoodi, et ja kui kardate nagu üksinda jääda, siis võib olla siin nagu see suhtesõltuvus, et suhtesõltuvus on selline, et siis te saate nagu lähiajal mingi sõnumi või asi, mis nagu muudab seda arusaama nagu sellest sõltuvusest, ühesõnaga, ja üldse nagu nendest saatanlikest sissepressimistest teie ellu. Et tuleb varsti üks sõnum, mis siis, ma ei ütleks, et ta nüüd päris totaalselt muudab seda, aga see lükkab teid natukene teisele teele, nagu niimoodi, et mis aitab teil nagu aru saada võib-olla selle probleemi ka sügavamatest sellistest aspektidest. Ja teine probleem, kuhu te olete nagu kinni jäänud, praegu tundub, et on materiaalsus. Ja see ongi niimoodi, et kui see oleks suhete ladumises, siis ma ütleksin niimoodi, et see on see külmunud armastus. Et see armastus on olemas tegelikult, eks ole, aga see on külmunud, ta on jäätunud praegusel hetkel. Aga kuna praegu te võite olla ka sellesse kinni jäänud, aga praegu mulle tundub, et ma vaatan seda kaarti kui materiaalsusest ja siin on tegelikult mingi kriis, aga 5 tähistavad tavaliselt alati kriisi, aga sealt edasi on juba selline müntide kaardid tulevad selline mõnus üles ehitamine. Ja see on nüüd niimoodi, et te ei ela vaesuses ega te ei ela puuduses. Et te peaksite tegelikult ikkagi oma raha sellised, te olete mingisuguse ühte materiaalsusesse, oma arvamusse rahast ja materiaalsusesse kinni jäänud, et siin on nüüd see ilmselgelt nähtav. Et ma ütlen veel kord, et te ei ole vaene ja teil on tegelikult seda raha, aga ma toongi selle näite jälle, mida ma olen ka mõnes enda eelmises videos öelnud, et teil on rahakotis enne palgapäeva 100 eurot. Ja siis te mõtlete, et mul ei ole üldse raha, et mis see 100 eurot, et see ei ole. Teate, mõne jaoks on 100 eurot väga elupäästev ja väga suur summa. Aga vaata teie nagu, et need käärid nagu sellest raha väärtusest on teil natukene nagu nihkes. Et te peate nagu, et kui teil on see raha ja ärge mõelge selle peale ühesõnaga, et mul ei ole, et siis te lootegi siin seda puudust ju. Sest kui me mõtleme kogu aeg selle peale, et näiteks meil on et need sõltuvused ja mind häirib see asi ja ma olen nagu selle sees ja ma ei saa ikkagi seda raha ja endal on 100 eurot kotis, eks ole, ühesõnaga ja siis, et mul ei ole raha. Et need asjad on nüüd tegelikult küll väga sõltuvused. Aga teil võib olla ka see sõltuvus sellest rahast, sest ka rahast ollakse ju sõltuvuses. Niimoodi, et siin on nüüd küll materiaalsus ja te peate raha suhtes enda asjad nagu lahti mõtestama natukene teistmoodi ja ärge keskenduge sellele puudusele ja seda, mida meil ei ole. Kui teil on see 100 eurot, kui teil on 5 eurot ka seal kotis, et siis see ei ole seda, et kui te keskendute sellele puudusele, siis te seda puudust ka saate. Täpselt samamoodi
on partnerlusega, kui te olete näiteks üksi, kui te tohutult soovite endale partnerit saada, siis issand, ma teen ju kõike, ma teen ju seda ja ma teen ju teist, eks ole, ja noh, et mul on, ma ei tea, mis asjad kõik, aga noh, ei tule, eks ole, aga ärge siis keskenduge sellele, et noh, aga teda ju ei tule, teda ju ei ole. Et noh, et siis te saategi ju selle, et mõelge nüüd need asjad enda jaoks, et mõelge, et teil on raha, mõelge, et teil on partner, olge positiivne, no küll ta tuleb ükskord, eks ole. Et siin tulevad nüüd küll väga ilusti ja kuna nüüd siin tuli see materiaalsuse raha, ma ei võtnud rahakaarti siia, aga ma nüüd võtan ühe sõnaga, ma võtan rahakaardid, et kuna see raha teema tuli siin välja, et vaatame, mida nagu rahakaardid soovitavad teil teha, ainult rahakaardid. Et siin on jah, ühesõnaga, te peate muutma, et olete kinni jäänud mingitesse väga vanadesse, enda jaoks vanadesse sellistesse mõtetesse ja teil on tulnud see kuskilt kaugemalt juba ja võib-olla teil on lapsepõlves, ma ütlen, et see võib olla, eks ole, kuna siin on vaatajaid tõesti nii palju, et teil võib-olla on tulnud kuskilt lapsepõlvest see, et näiteks, et te läksite võib-olla oma vanemate käest taskuraha küsima ja niimoodi, et ja siis võib-olla öeldi, et mis te arvate, et raha kasvab puu otsas või, et selleks peab ikka ise midagi tegema ka. Ja siis ongi, kuigi noh, nendel vanematel ju ka tegelikult oli raha, alati on raha ja antakse ka, aga peab ütlema selle lause sinna ette, eks ole, mis sa arvad, et raha kasvab puu otsas või. et noh, et aga võib-olla teil on jäänud selline noh, see, eks ole, ja siis ongi niimoodi, et te teate, et see raha ei kasva seal puu otsas, aga teil on kinnistunud see mõte või see, noh, ühesõnaga, et noh, et teile öeldi, teate, kui palju asju tulevad meile kaasa lapsepõlvest ja me tegelikult ise üldse ei kujutagi ette, millised sellised, andke mulle andeks, et ma kasutan sellist sõna nagu väärastunud, sellised mõttemallid ja mõttearusaamad. Ja juba see on vahe, eks ole, et näiteks kui mina mõtlen praegu omaenda sellises vanuses nüüd tagasi nendele asjadele, mis nagu mulle ka öeldi ja lapsepõlves ja mida ma siis mõtlesin, siis need ei ole isegi ligilähedaselt ju ennast. Et muutke ringi need, mida te olete saanud sealt võib-olla lapsepõlvest, eks ole, noh need võib-olla kuidas teile on seda nagu ette serveeritud, eks ole, et noh, me teame ju kõik, et puu otsas kasvavad marjad, õunad, lehed, eks ole, et noh, muidugi raha ei kasva ju seal, eks ole, aga meil on kinnistunud nagu see lause sealt lapsepõlvest, et mis sa arvad, et seda raha nagu saab igalt poolt nagu niimoodi võtta ja korjata, eks ole, et selleks peab midagi tegema ennem. Muidugi peab tegema, ja ega raha ei tule ju lihtsalt niisama, aga noh, neid mõtteid saab natukene muuta ja need te peaksite natukene siin nüüd muutma. Vaatame nüüd, mis need rahakaardid näitavad. Ja siin ongi niimoodi, et mina olen võnkuv olend võnkuvas universumis, siis ongi niimoodi, et universum annab ja toodab teile seda, mida te mõtlete, eks ole, ja kes te nagu olete. Ja kui ma tunnen end hästi, tõmban ma head, täpselt ju jätk sellele, et kui ma mõtlen hästi rahast, kui ma mõtlen hästi oma sellest partnerist, mida mul võib-olla praegu minu elus ei ole veel, ja kui ma kujutan ette neid mõnusaid raha hunnikuid, siis teate, inimesed, mõelge endale need asjad ja te saate ja teie probleemid haituvad ühesõnaga, kui te ei mõtle enam oma probleemidele, oma võib-olla tõesti väga aegunud väärtustele. Need tuleb siin praegu ringi teha. Nii, vaatame, ma ei hakkagi tegelikult vist üldse vaatama siia teisele poole. Mõeldes paremusest või küllusest või heaolust, täitud sa positiivsete emotsioonidega, usalda oma tundeid, mis näitavad sulle, kummal pool. Igal teemal on 2 poolt, sa praegu asud. Kas see on raha või selle puudumine? Millest ma rääkisin? Millest ma üldse rääkisin siin natuke, nii et see kõik kinnitab seda, eks ole. Kas see on raha või selle puudumine, tervis või selle puudumine, suhe või selle puudumine? Alati, kui sa tunned end hästi, tõmbad ligi seda, mida sa soovid.
no see oli ju täiesti punkt minu sellele eelmisele jutule, mida ma üldse siin ennem ei rääkinud. Ma vaatan natukene nüüd ühesõnaga abiks sellele teemale, et millest te olete kinni. Ma võtan siit nüüd minu vaieldamatud lemmikud, peainglid arokaardid. Võtame siit 2 kaarti. Gabrieli 3, see on sauade 3. Nutikas planeerimine toob külluse, aeg teha järgmine samm, optimistlikud plaanid, mis lähevad ootuspäraselt. Sauade 3 on selline kaart, kus te vaatate väga, tegelikult teil on omad plaanid ja kõik on olemas ja tähistab seda, et te tegelikult teate, mida te soovite. Teil on nagu sellised vaheeesmärgid on võib-olla isegi saavutatud ja et te teate juba seda, kuhu liikuda ja mida tahad ja mida tahta ja võib-ollagi te teate siin juba, et mida siis nagu teha nende sõltuvustega ja selle oma suhtumisega rahasse. Et see on nii. Nii, võtame siis veel ühe. Noh ja sauad ja Gabrieli kuninganna ühesõnaga, nii et te olete tegelikult väga heades energiates ausalt öeldes, vaatamata kõikidele nendele asjadele, mis teil võib-olla kõike, ega inimene ei saagi tegelikult, inimese elus ei olegi kõik ainult hea ja noh, see on ju, see on nii loomulik tegelikult, sellepärast, et meil peabki olema midagi sellist, mis meid vahest nagu sealt uinuvast olekust üles raputab. Ja aga te olete väga, väga iseteadlik ja te olete väga nagu kindlalt 2 jalaga maa peal. Sauade kuninganna on ka väga kirglik suhetes ja siin ilmselt tähistab see teda või teid tähendab ühesõnaga teda, mul on see teistele nende isiklike kaardi ladumistes on, need on ju põhiliselt, need küsimused on olnud kõik suhete kohta, tõesti ainult suhete kohta ja nii, et ma kohe väga hea meelega tahaks kohe midagi muud teha, et need on, aga see on kõige suurem probleem inimestel tegelikult. Ja te olete ise väga selline, väga mõnus naine ja te teate, mida te tahate ja te vaatate väga, väga kindlalt tulevikku ja te saate ka nendest raha, nendest mõtetest ja kinnis natukene võib-olla mitte headest mõtetest ja mitte nii headest mõtetest, võib-olla mingitest sõltuvustest. Mis need sõltuvused teie jaoks on? Seda te teate ise tegelikult kõige paremini, aga kuskile nendesse te olete natukene kinni jäänud. Ma esimest korda kasutan seda superligi tõmbajate kaarte, mul on need päris värsked kaardid ja vaatame, mida see superligi tõmbaja teile nagu siis ütleb nende harjumuste kohta või nende asjade kohta, kuhu te olete kinni jäänud. Võtame, need on sellise ma ei tea, miks mul kukuvad need kaardid, aga ma ei võta nii. Võtame siit nüüd niimoodi. Nii, kui olen tänulik selle eest, mis mul on, siis saan end hästi tundes jõuda selleni, mida soovin. Kõik kaardid kinnitavad, et see minu lugemine siin praegu teile, kallid inimesed, on väga õige. Ole tänulik ja teate, tänulikkus tõstab ka teid. Te ise ei kujutagi seda ette tegelikult, kui palju kõrgematele sellistele levelitele teid tõstab tänulikkus. Tõuske hommikul üles, olge kas või selle eest tänulik, eks ole, see on, et mul on uus päev alanud, et öö ja eilne jäi kõik minevikku ja olge tänulik tõesti sellest, mis teil on, et teil on töö, lapsed, lapselapsed, et teil on koht, kus elada, sest mitte kõikidel ei ole ka meil Eesti Vabariigis. Ei ole, kus olla. Ja niimoodi, et tõesti, ja meil on väga keerulised ajad majanduslikult, eks ole, ja need lähevad veel keerulisemaks ja niimoodi lihtsalt, et aga tuleb tänulik olla tõesti ja vaadake siis ja nüüd seda kaart siis näitas ka, et superligi tõmbaja, eks ole, et kui te olete tänulik ka kõige väiksemate asjade ees siin päevas,
siis teie elu muutub väga palju. Nii, ma võin täna otsustada oma energiat nihutada ja pühenduda armastusele ja rõõmule, millest meie video oli, millistesse energiatesse te olete kinni jäänud. Ja ma võin täna otsustada oma energiat nihutada. Otsustage siis see, et mina muudan oma suhtumist materiaalsusesse. Mina muudan oma suhtumist nendesse sõltuvustesse, mis need siin teie jaoks iganes on. Ja siis muutub ja ma olen tänulik. Ja tegelikult tänulik tuleb olla ka nende tegelikult negatiivsete asjade eest, sest need negatiivsed asjad on ju juba minevik. Ja ka mineviku eest, olge tänulik, laske minna, ärge istuge seal. Nii, vaatame siis nüüd natukene haldjakaarte ka, mida haldjakaardid tahavad, nagu võib-olla siis teile öelda selles suhtes. Täna on tõesti väga tugevad energiat, ma tunnen, et see laud on jälle siin täis igasugust usumaagiasse. See on kõik kuidagi niimoodi, ma ei tea, mul käisid külmavärinad praegu üle usumaagiasse. Ava oma silmad ja näe maagiat, mis on kõikjal ümbritsevas looduses sinu ümber. Ta ütleb sulle, et kuni sa oled osa loodusest, oled ka sina maagiline. Ja hästi tähtis on tegelikult, ja nüüd on ju kevad ju kohe hakkab ja hästi tähtis on tegelikult kas või korra päevas, et kui te lähete, kui te olete, lähete tööle, tulete töölt, et kui te teete seda autoga, et siis mulle üks sõber õpetas sellist asja, et käi kas või tiir ümber maja, kui te elate kortermajas või kui te elate eramajas, et siis jalutage natukene tänaval edasi-tagasi, et see ei pruugi olla pikk maa, aga siis te nagu tühistate ära selle autosõidu ja siis te nagu käite jala ja olete selles looduses ja see on tegelikult väga oluline, värske õhk ja kõik ja see on hästi oluline. Puhas kavatsus, soovide täitumine, ta aitab sul soove targalt kasutada, soove targalt soovida, avalda oma südame soov hea kavatsusega ja kõige hüvanguks. See tuli päris huvitav ladumine. Ma võtaksin nüüd jälle neid samaani kaarte, ma olen ka väga vähe kasutanud, sest need on minu jaoks väga tugeva energiaga. Ja vaatame, et mida, ühesõnaga, see ladumine on väga äge ladumine. Nii, ja vaatame siis samaani kaartidelt. Laulus šamaan, muusika, laulud ja tõesti pange need kõrvaklapid pähe näiteks, kui te lähete loodusesse või kui te sõidate rongiga või kuulake hästi palju muusikat, sellepärast et mina ütlen niimoodi, et mind on tegelikult muusika väga palju nagu aidanud, et meil tuleb kõikidel ette selliseid muremõtteid ja mina olen alati hakanud muusikat kuulama ja läbi muusika siis ma leian oma neid veel avastamata emotsioone ja vabastan. Mul on 2 videot, vaadake siin, need on täiesti tasuta, kuidas leida endas emotsioone, mis te olete alla surunud ja kuidas neid siis vabastada. On täiesti tasuta, minu meelest väga väärtuslikud videod. Ja laulmine siis ühesõnaga ja muusika ja minu jaoks on muusika väga hingelähedane, sest ma olen laulnud 12 aastat juba segakooris ja võib-olla seegi on, et laulma ma lähen alati ja laulma, ma arvan, et ma jään sinna veel väga pikaks ajaks käima ja üldiselt see muusika aitab teil ka võib-olla natukene siis lähemalt kuulake mingit laulu. Ja see aitab teil ka võib-olla nagu lahti mõtestada seda materiaalsuse probleemi ja nende sõltuvuste probleemi. Armastuse vaim on ka teiega. Armastustunded, me ei puudutanud praegu siin tegelikult suhteid ja ma tahangi, mulle tohutult meeldib praegu seda videot teha, sellepärast, et siin ei ole suhteid. Siin ei ole üldse suhteid sees. Ja vaatame siis, mida me siis lõpetuseks teile siis paneksime.
veel seda ma ei oskagi, mida ma panen, ühesõnaga vaatame siit nendest kaartidest, mis siit tulevad nendest taarost. Need tavalised klassikalised taarod on mul siis olnud aastast 2006 ja sellest ajast peale ma olen siis tegelenud nii vahelduva eduga, vahest palju, vahest vähem ja siis üldse kaartidega ja kaardi ladumistega. Nii, vaatame, mida need kaks siis tahavad öelda. Saatuse ratas. Ja kõik on super. Tuleb võita, tulevad muutused, ükskõik siis mis vallas te mõtlete või soovite neid muutusi. Ja saatuse ratas pakub teile veel väga ilusaid hetki, ilusaid teadmisi, ilusaid uusi teada saamisi, uusi algusi ja kõike seda, mida te olete välja teeninud. See on jube halb lause tegelikult, ühesõnaga tuleb kõik see, mis peab tulema. Nii, ja ma lõpetan täna oma video ja laikige, kommenteerige, hakake minu kanali tellijateks ja kui teil on soov isikliku personaalse kaardiladumise järgi, siis minu meiliaadress on siin all ja mul on väga hea meel, et see oli natukene teistsugune video. Mulle tõesti meeldib see tõeliselt. Ja ilusat kevade algust teile ja ärge unustage siis paberit ja pliiatsit ja kirjutage oma soovid ja kirjutage see, millest te tahate vabaneda, sest tõesti see energia on eriti veel tänasel pööripäeval väga suur. Ja minu meiliaadress on siin all ja kõike ilusat teile. Tšau, tšau!